Corona pretiosissimi sanguinis Christi. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Pretiosissime sanguis Christi, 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 pretiosissime sanguis, orbem serva. Veni, Sancte Spiritus, imple corda tuorum fidelium et accende eis ignem tuae caritatis. Mitte Spiritum tuum ut omnia creabuntur et fax terrae novabitur. Oremus. O Deus, qui corda tuorum fidelium inundavisti luce Spiritus Sancti, concede, quaesumus, ut animati et perducentes per ipsum Spiritum, discamus semper recte operare, et delectemus dulcedinem boni et suum divinum solatium. Per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Credo in Deum, Patrem omnipotentem, Creatorem caeli et terrae, et in Iesum Christum, Filium eius unicum, Dominum nostrum, qui conceptus est de Spiritu Sancto, natus ex Maria Virgine, passus sub Pontio Pilato, crucifixus, mortuus et sepultus, descendit ad inferos, tertia die resurrexit a mortuis, ascendit ad caelos, sedet ad dexteram Dei Patris omnipotentis, inde venturus est iudicare vivos et mortuos. Credo in Spiritum Sanctum, sanctam Ecclesiam catholicam, sanctorum communionem, remissionem peccatorum, carnis resurrectionem, vitam aeternam. Amen. Ut pretiosus sanguis deplens de sacro capite Domini nostri Iesu Christi templum divinae sapientiae, tabernaculum divinae scientiae et lux caeli et terrae nobis perfundat nunc et semper. Amen. O pretiosissime sanguis Christi, sana vulnera sacratissimi cordis Iesu. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ut pretiosus sanguis deplens de sacro capite Domini nostri Iesu Christi templum divinae sapientiae, tabernaculum divinae scientiae et lux caeli et terrae nobis perfundat nunc et semper. Amen. Primum mysterium. Manus dextera Domini nostri Iesu Christi transfigitur. Pro manus tuae dexterae pretioso ulcere atque dolore propter clavum transfixum, pretiosus sanguis qui ex eo fluit servet peccatores orbis omnis et convertat plurimas animas. Amen. O pretiosissime sanguis Christi, sana vulnera sacratissimi cordis Iesu. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Sanguis pretiosa Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosa Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosa Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosa Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosa Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ut pretiosus sanguis deplens de sacro capite Domini nostri Iesu Christi, templum divinae sapientiae, tabernaculum divinae scientiae et lux caeli et terrae, nobis perfundat nunc et semper. Amen. Secundum mysterium. Manus sinistra Domini nostri Iesu Christi transfigitur. Pro manus tuae sinistrae pretioso ulcere atque dolore propter clavum transfixum, pretiosus sanguis qui ex eo fluit servet animas purgatorii et custodiat morituros contra impetus spirituum infernalium. Amen. O pretiosissime sanguis Christi, sana vulnera sacratissimi cordis Iesu. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ut pretiosus sanguis deplens de sacro capite Domini nostri Iesu Christi, templum divinae sapientiae, tabernaculum divinae scientiae et lux caeli et terrae, nobis perfundat nunc et semper. Amen. Tertium mysterium. Pes dexter Domini nostri Iesu Christi transfigitur. Pro pedis tui dexteri pretioso ulcere atque dolore propter clavum transfixum, pretiosus sanguis qui ex eo fluit tegat carpisculos Ecclesiae Catholicae contra coniurationes atri regni et hominum malignorum. Amen. O pretiosissime sanguis Christi, sana vulnera sacratissimi cordis Iesu. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ut pretiosus sanguis deplens de sacro capite Domini nostri Iesu Christi, templum divinae sapientiae, tabernaculum divinae scientiae et lux caeli et terrae, nobis perfundat nunc et semper. Amen. Quartum mysterium. Pes sinister Domini nostri Iesu Christi transfigitur. Pro pedis tui sinistri pretioso ulcere atque dolore propter clavum transfixum, pretiosus sanguis qui ex eo fluit, defenda nos in viis nostris a coniurationibus aditibusque spiritum malignorum et ambactis suorum. Amen. O pretiosissime sanguis Christi, sana vulnera sacratissimi cordis Iesu. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ut pretiosus sanguis deplens de sacro capite Domini nostri Iesu Christi, templum divinae sapientiae, tabernaculum divinae scientiae et lux caeli et terrae, nobis perfundat nunc et semper. Amen. Quintum mysterium. Sacrum latus Domini nostri Iesu Christi perforatur. Pro sacri lateris tui pretiosa laceratione atque dolore propter hastam, pretiosus sanguis et aqua quae ex ea fluunt, sanent aegros, mortuos resurgant, nostras currentes tribulationis exsolvant, et nobis ostendant viam ad gloriam aeternam Dei nostri. Amen. O pretiosissime sanguis Christi, sana vulnera sacratissimi cordis Iesu. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris. Et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Sanguis pretiosi Iesu Christi, salva nos ac totum orbem. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Ut pretiosus sanguis deplens de sacro capite Domini nostri Iesu Christi, templum divinae sapientiae, tabernaculum divinae scientiae et lux caeli et terrae, nobis perfundat nunc et semper. Amen. O pretiosissime sanguis Christi, sana vulnera sacratissimi cordis Iesu. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum, benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Oremus. O pretiosissime sanguis Iesu Christi, honoramus te, veneramus te, adoramus te opere tuo, foederis aeterni, quod in orbem pacem humanitatis portat. Sana vulnera sacratissimi cordis Iesu, aleva Patrem omnipotentem in solio suo, et lava peccata mundi, omnes te revereantur. O pretiose sanguis, miserere nobis. Amen. Cor Iesu sacratissime, miserere nobis. Cor immaculato Mariae, ora pro nobis. Sancte Ioseph coniux Mariae, ora pro nobis. Sancte Ioannes in pede crucis, ora pro nobis. Sancta Maria Magdalena, ora pro nobis. Omnes milites orationis et deprecatores caeli, orate pro nobis. Sancti Petrus et Paulus, orate pro nobis. Omnes sancti magni Domini nostri Iesu Christi, orate pro nobis. Omnes hospites caelestes militiae angelicae Mariae, orate pro nobis. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen.